Lai rwnani bagwi Facebook live o ma phaikha. Khajani takhuk tei bukhukrok, norok nukha na miya kaisa Dongor TV channel, news channel. Borok Tripura rokno je Bangladeshi hwnmani, obono twi chwng miya press meet khlaikha. Ebong chwng tasingo Jacob Debbarma ebong Samali Jamatia ni khuktwi chwng khnakha kwbangma kok je borok je sao, thuruk hwno buru wngkha, thik ase manikha, kintu nwng to Tiprasa ni bisingo Tripura rok kwbangma illegally babe phaikha hinwi chwngno je samani, aboni answer nwng rw rwkha. Ebong tini sana muchungo o jagao je Jacob Debbarma nwng sao Tiprasa ni bagwi kwbangma samung khlaikha, khlai mano. Kintu nwng je chini Tripura rokno tangwi Bangladesh ni phaiwi India citizen lago nwng tangwi sanani? Nwng sabono uddesho khlaiwi, sabono target khlaiwi kaisa dophano nwng omo hai khe kok sa, abo nwng uansugwi nai di hai se. Chini Tripura rok bo Tripura hani bwsa. Tini o nwng je Tripura haste ni, Bangladesh ni phai Tripura rajyo phai tongo hwnmani, abono chwng bahai khe accept khainai? Nwng bo Tiprasa, chwng bo Tiprasa. As a Tiprasa o chwng joto Tripura hani bwsa wngwi chwng oro baksa khlai tongo. Oro kunu Debbarma, Riyang, Jamatia ba kwbangma je 19 ta tribe tongnai, chwng borokno saya ble. Chwng miyani press meet o o kokno saka je Jacob Debbarma ebong Samali Jamatia ni kok je samani Tripura no je birud khlai samani je Tripura rok naki Bangladesh ni oro phaikha hini samani o kokno phiroknani thangwi chwng miya press meet khaio. Tini ang sana muchungo je chwng nini thani saka je nwng jodi omo hai, tamoni slip of tongue phano wngkha ba siyawi saka, hwnkhe nwng map sandi hini sama se, nwng tini teisa chini birudde jebabe nwng kok sao, obo kintu chaya. Obo ekdom chaya, tani hwnkhe nwng kaisa news channel wngwi, news channel wngwi chini bumung sawi nwng je omo hai khe khlaimani, obo belaino chaya. Tini ang sana muchungo, nwng poriskar babe nono sao, tak bo sai tongo nwng news channel nwng kaham kwlwng kwlwng chalok di, nini upor chwng kunu omo saya, kintu nwng je kok samani obono nwng phirogwi nadi hini se nono sao miya. Kintu nwng tam khlaikha, tini haino hai phaiwi thuruk homa se bruk wng thangkha. Ha, thik ase, abo mani nakha, kintu nwng to Tripura hwnmani abono khe nwng tangwi saliya. Tripura ni bisingo, Tiprasa ni bisingo chwngbo Tripura jat bo to Tiprasa ble. Kintu nwng o kokno saliya. Aboni bagwi nono chwng maaf khlainani bagwi chwng raji tongo. Kintu nwng omo hai khe kok samani abo belaino chaya. Nwng uansuk di hai se. Nini protekta dopha, chwng 19 ta tribe tongo Tripura hago, chwng joto bosobas khlaio. Jacob Debbarma no saka mani chwng Debbarma no sao omo kok ya. Chwng personally news channel Jacob Debbarma no se chwng sao. Nwng o jaga o tamo khlaikha? Debbarma Tripura, Jamatia Tripura no nwng walai rwnani ekta planning khlaiwi nini Dongor TV channel no bachi rwnani bagwi nwng omo hai khe samung khlai tong. Obo chaya. Tamni chaya, nwng uansuk sidi hai se. Karon Tiprasa o chwng je 19 ta tribe tongmani, chwng joto pal khlaiwi chwng Tripura hago chwng tonglaio. O jaga o nwng jodi Tripura rok Bangladeshi hwnkhe sabole joliya tongnai. Ebong ang sana muchungo, jara tini chini Debbarma hoda tongnai, Jamatia hoda tongnai, chwng borokno request khlaio, chwng o jaga o kuno din Debbarma bosongno chwng saya, Jamatia bosongno chwng saya, chwng sao ekmatro Jacob Debbarma, je Dongor TV ni channel ni owner, bono simi se chwng sao. Abono bo misuse khlaiwi Tiprasa bai Tiprasa walai rwnani kaisa bini planning tongo. Tangwi planning obo ang saimanya. Hoitoba bo, tam hinai bini kok bai Amra Bangali ni kok bai se mili se tongkha. Aboni bagwi ang sana muchungo, Jacob Debbarma, nwng clearly babe nwng uansuk di hai se, nwngbo Tiprasa, chwng nono birud khlaimani ya. Norok je TV channel o phunukmani, je Tipra rok illegally babe Tipra hago habo hwnwi samani, oboni jobab rwnani bagwi se chwng miya press meet khaio. Nwng buji di hai se. Takbo clearly ang sai tongo, nini kokno nwng phirwi nadi, chwng baksa Tiprasa, chwng joto pal khlaiwi chwng Tipra hago tonglainai, ebong chwng naio Tiprasa thansa wngthok, unity wngthok. Dophani bagwi chwng joto samung tango. Kintu nini omo hai Facebook o phaiwi kwbangma nwng tamhinai Debbarma bai Tripura, Tripura bai Jamatia no nwng walai rwnani chokranto ta khlai di hai se. Oboni jobab kintu nwng mannai. Karon chwng naiya Tripura rajyogo chwng Tiprasa bai Tiprasa walainani. Nini kok sama se obono chwng miya phirokna naio. Tini ang sana muchungo. Tamni bagwi le chwng Debbarma bai sutrungwi tongnai? Tamni bagwi chwng Jamatia bai sutrungnai? Chwng hamjago, chwng jotono hamjago. Tini Jamatia ni jodi kuno borok hamya wngwi tongkha hwnkhe chwng nainai. Debbarma ni bisingo jodi kuno borok jodi omo hai problem khe chwng tongo. Tamni bagwi chwng thansa. Chwng unity ma tongnai. Nini kok bai chwng ereng ereng wngya hai se. Ang kwbangma social media o tini nukha je obo hai khe misuse khlaiwi nwng nini channel ni bisingtwi misuse khlaiwi, kaisa Tripura bai Debbarma ba Jamatia bai Tripura no nwng nanglai rwnani kaisa planning choli tongo nini. Aboni bagwi ang sana muchungo nwng exec chief editor Dongor TV ni Jacob Debbarma, kaham kwrwng khlai nwng wansuk di hai se. Chwng oro walainani bagwi phaiya. Chwng naio, i Tripura rajyogo chwng baksa khlaiwi, thansa khlaiwi chwng tongnani. Kintu bare bare ang sana naio je obo haiya. Dophani bagwi jotobo samung tango, dophani bagwino chwng samung ma tangnai. Kintu nwng je Tripura rok Bangladesh ni phaio hwnmani, aboni kokni jobab se rwnani chwng miya press meet khaio. Takbo sai tongo, nini kokno nwng rwsai nadi, chwng nono khoma khlainani bagwi raji tongo. Kintu jodi nwng teibo omo hai khlai hwnkhe chwng legal action thangnai. Pore kwbangma omo hai chini bisingo sutruta wngnai. Aboni bagwi ang naiya je chwng Tiprasa bai Tiprasa kuno din chwng walainani thangya. Chwng ekmatro naio i Tripura rajyogo chwng santipurno babe chwng jotobo pal khlaiwi, chwng ek borok bai borok chwng kwthalai ma tongnai. Obono hwno thansa. Tinio Samoli Jamatia ni ang khugo bo khnakha, bini page o ang nukha je kabui kabui sai tongo je ang Bru hinya, ang Thuruk se hino. Nwng Thuruk phano hwnkha, kintu nwng Tripura hwnma khe sabono hinkha nwng? Tripura hwnmani nwng abo sabono hinkha? Chini Tripura no tangwi target khlainai ba nwng? Obo hai wngwi maya hai se. Nwng chini mistake hwnkhe chwng nakar sankhamu. Nini mistake no nwngbo nakar sandi. As a Tiprasa, Tiprasa chwng khoma khlainani raji tongo, chwng miyabo saka. Kintu nwng miya, tini Facebook o phaiwi nwng kwbangma jebabe chini upor allegation khlaimani, obo ekdom chaya hai se. Chwng bai chwng jodi walai tongkha hwnkhe, bui bahai khe sujok nawi chwngno teibo komjor khlainai. Abo se borok borokni chinta bhabana tongo. Kintu nwngbo as a Tiprasa wngwi omo hai khe khlaimani abo belaino chaya hai se. Ang sana muchungo chini jara Tripura tongnai borokbo jate obo hai jate misuse khlaiya tei chwng joto 19 ta dopha chwng thansa, chwng unity ma tongnai. Jacob Debbarmani kok bai chwng walainani thangya. Kintu bini je statement romani, o kokno twi chwng ma saka, ma sanai. Ebong sana muchungo je nwng phaiwi kaham kwrwng khlai nwng o jaga saima khamo je mistake wngkha hwnkhe. Kintu nwng mistake no gosiyawi jebabe chini upor akromon khlaimani kokni bisingtwi, abo khwnathokya, abo belaino chaya, ang sana muchungo. Please, norokbo tamhinai wansugwi naidi hai se. Lukurokbo wansukha hai se. Tinio kwbangma borok o kokno ma sai tongo je chini Tripurani upor nwng je attack khlaimani, Bangladeshi hwnmani, abo sabo positive wngnai ba? Sabo obono twi positive mannai, abo wansugwi naidi hai se. Tini ang sana muchungo. Khajang takhuk tei bukhukrok, chwng joto pal khlaiwi, chwng bono kaham kwrwng khe no sao, as a Tiprasa wngwi bo, je Tipra rokno je Bangladeshi hwnmani, obo chaliya, obono nwng phirogwi nadi. Chwng o kokno se sao, bono kwchang kwchang khlaiwi. Tini o bo jebabe chwngno MDC Debojit Tripura, Dhananjay Tripura, Horendra Reang, omo hai khe sawi Debbarma bosongno saka hwnwi, chwng ekbar bo Debbarma bosongno sa saka, chwng saya. Karon chwngbo sio Debbarma bo chini, Tipra bo chini, Reang bo chini, Jamatia bo chini, 19 ta dopha wngkha, chwng Tiprasa, chwng joto chini hwnwi ma sao, hai se. Tini ang sana muchungo, nwng le Debbarma bai Tripura, Jamatia bai Tripura walai rwnani, Riyang bai Jamatia no walai rwnani, tangwi abono misuse khlaina nai tong nini channel ni bisingtwi. Abo de nini dophani bagwi samung tangnai? Abo de nwng dophani bagwi samung tang hini saba? Abo wngwi maya hai se. Ang tini clearly nono sao, takbo request khlai tongo, nono takbo sai tongo, nini kokno nwng phirogwi nadi, takbo jora tongkhu, chwng nono maaf khlainani bagwi raji tongo, kintu nwng omo hai khe Facebook o live phai phaiwi borokno kutuknani ba borok bai borokno walai rwnani, obono chwng mani maya, obo hai ta khlai di. Tiprasa chwng joto unity ma tongnai, thansa ma tongnai, hai hwnkhe buini dopha chwngno teibo divide khlainai. Nini news channel ni bisingtwi nwng teibo kaham kaham phunuk di. Abo de norokni news channel ni samung je Tipra rok Bangladeshi, Chakma rok Bangladeshi, Riyang rok Bangladeshi hwnani abo de nini channel o sanani, nwng de abo Tiprasa ni bagwi samung tangwi sai tong? Ha? Abo hai wngwi maya hai se. Ang tabuk clear no sai tongo. Nini kok nwng phirogwi nadi. Kaham kwrwng khlai nwng sio. Chwngno chwng divided rule ta thwngdi. Nini news channel kaisa tongo hwnwi kok kaisa bai nwng jotono divide khlainani, jotono nwng khagwi ubo bai ubo walai rwnani, Tiprasa bai Tiprasa walai rwnani, aboni bagwi de nwng news channel khulukba? Chwng clearly nini, nwng sao AI bai swnamjak, chwng to clearly chwng nini news channel o nukha je kuno AI bai swnamjak se kwrwi. He? Thik ase, Thuruk hwnmani Bru phano wngkha, kintu Tipra hwnmani, Chakma hwnmani to chwng khwnakha clearly. Abo khe borok chwng andolon khlai tongo, ha? Protekta area go illegal migrant no chwng rwknani bagwi chwng bo andolon khlai tongo. Nwng se jodi chwngno Bangladesh ni phai hwn sa hwnkhe, o bahai khe accept khainai? Chwng bai chwng walai kha hwnkhe sabo o jaga go sabo priority mannai, saboni profit wngnai, abo wansugwi naidi, Jacob Debbarma. Ang sana muchungo, nini news channel tei nwng wansugwi naidi. Nwngbo kaisa Tiprasa, nwngbo dophano hamjak hwnkhe dophani bagwi borok joto kisu khlaima hwnkhe dophani bagwi dophani satte samung tangdi. Tipra rokno Bangladeshi, Chakma rokno Bangladeshi, Riyang rokno Bangladeshi hwma bai chini chwng komjor wngnai hai se. Haini bagwi ang nono takbo sai tongo, nini channel ni madhyome nwngno wansugwi naidi, Tipra haste kwbangma chini Tipra rok tongo, sentiment nango. Tabuk kuno karone chwng er age nukha, Manik Saha sai kwlangkha, Riyang rok Chattogram ni phai Bangladeshi hini. Chwng oboni against o chwng kwbangma andolon khlaikha. Obo hai kheno chwng thansa wngya hwnkhe, chwng bai chwng jodi walai tongkha hwnkhe, chwngno Bangladeshi wngwi thangnai. Aphuru hwnkhe Jacob Debbarma ki tongnai diba? Aboni bagwi ang sana muchungo, unity tongkha hwnkhe strength wngnai. Chwng joto pal khlai chwng unity ma tongnai. Chwng 19 ta dopha i Tripura hani joto bo chwng o jagani borok, chwng pal khlaiwi chini Tripura hano chwng andolon tamni khlaiba, chini manthai odhikar ni bagwi se chwng andolon khlai tong. O jaga go se jodi nwng chwng bai chwngno divide khlai rwkha hwnkhe, bahai khe wngnai ba? Wansugwi naidi. Haini bagwi ang sana muchungo je tabuk je kwbangma rumor choli tongmani, chwng kunu Jamatia ni birudde saya, chwng kunu Debbarma ni birudde saya, chwng o jaga o clearly sajak je Dongor TV channel oroni owner Jacob Debbarma tei Samoli Jamatia je kok samani abo chaliya, abono phirogwi nadi hini chwng o kokno sakha. Aboni bagwi ang sana muchung takbo sai tongo je bo samani abo chaliya, je chini Tripura rokno jodi nwng Bangladesh hwnkha ba Chakma rokno ba Riyang rokno hwnkha, hwnkhe chini be chwng divided wngo. Divided wngkha hwnkhe o Tripura rajyo go teibo chini Tiprasa rok microscope minority wngwi tongo, teibo microscope minority wngwi thangnai. Chwng o lokhe chwng ma wansuknai hai se. Aboni bagwi norokno ang belai khe tamo hinai request khlai tongo, norokni kok je samani abo phirogwi nadi, wngya hwnkhe bobishoto kwbangma choba cholinai, kwbangma oboni twi kwbangma wngnai, abono ang naiya, nini statement no nwng phirogwi nadi hai se. Nwng tini jebabe kok sakha abo chaya, ang obo sana thangya, Nwng bo uansugwi naidi, nwng bo as a Tiprasa wngwi nwng bo uansugwi naidi. Belai khe hambai jara nai tongnai rokno, tini sarikni jotono hambai rwui ani kok oro mwthangkha, hambai.